Tini tamni bagwi press meet hina nangphaimani? Hambai puilano norok joto media no. Chwng tini kaisa emergency o jaga o press meet khlaina nangma kha obo hai. Tini phung aidrobo kaisa ang news nukha, YouTube khulukeno. A jaga chini kaisa Mandai RD block ni bisingo khopjago Rammohan Para, Purbo Noabadi VC o kaisa chakrani video nukha. Bini nok kwrwi, tai bo rega bill maya omo hai. Tai bata to manwi tongo hinwi bo sao. Aboni bisingo no bini kaisa bo sai khna rwkha je bini onek din doriya bini nok kwrwi, bo belai no kwbai kisigo tongo. Chwng nijibo mokol baithang nukha YouTube o je bini nok belai no hamya. Ao, omo to belai no nangkukmani je bini demand no bo je khlaikha. Main kok khe tini obo hai, ang bo tini je comment rogo porikha, je comment o tongo, chini tabuk Mandai RD block ni bisingo je chini MLA jwk tongo, Madam Swapna Debbarma, bono no borok belai no jara comment khlainai rok bono no kok silchakha. Ang sana muchungma khe obo hai kok to silchakha kwbangma no, hai phano jara kok silchanai rok borok kisa cherwi nai akwinai bad comment rok bo use khlaikha hinkhe belai no chanai. Tamoni bagwi hinkhe chini chakra je nok kwrwi tongmani, abo to tini salsa niya. Chwng to tini se first time kwtal nukho na, hai phano agi o je government tongwi thanai rok, 25 years dhori o jara CPIM ba aboni pore 2018 o haino hai BJP sorkar haino hai haste haphango phaijaokha. Borokni bo naithai kwlaio, tangwi tini Tipra Mothano siljakna nang. Chini Tipra Motha phaima to bisi din dwgya kho, uskangni hai kok siko. O nok to agini simino kwcham chwng nugwi tongo. Nok to kwcham abo kwtal ya, bini nok kwbai kisik, je bo rega bill maya ba bini job card kwrwi, bini job card thwi thangkha hinwi je bo samani kok. A nok bo tangwi kwrwi cherthai abo saboni jara agi government o achuk thanai rok, CPIM rokni belai no todonto khainani dorkar tongmani, borok abono cherwi nailiya. Borok cherkha hwnkhe tini chini o chakra aswk din doriya o nok kwbai kisigo tongna nanglak khumu, tei rega bill kwrwi tongna nanglak khumu. Abo hai satai kwlaio. Tei kaisa koinai chini chakrano bo, bobo sijaya ba je bini bwskango tongmano no bo sajak kwna, bini to chaya kwrwi. Ar tabuk jara daitto manwi tongnai rok, VC o, VC ni chairman ba jara member tongnai, borok bo kisa naikol thung, cher thung. Abo tamoni gunwi nai o chini takhuk okra bo belai no omo hai birmano kwlai tongkha. Sana muchung. Maya wng thani sabni gabilota tongo. Au, belai nangmani question no khlaikha. Chwng to uansugo je omo hai je bini nok maya wng tongmani hinkhe, obo kunu Tipra Mothani yak ya. O jaga tongnani nango jara age government tongwi thangnai borokni naithai, tei block ni BDO ni belai no naithai obo hai kwlaio. Borok jodi no naikha hinkhe thangwi para o visit khlaikha ba agini jara government ni samung khlai thanai rok, BJP phano wngthung, CPIM ni borok phano wngthung, borok tini cherwi bono kaham khlai khe naikha hinkhe, borok Tiprasani bagwi se hamkrai naio hinkhe, develop no khlaina bagwi naio hinkhe, 25 bosoro borok tamo khlaikha ba? 25 bosoro omo hai nok kwrwi no nok rwi thang mano, bata maya no bata rwi mano, bo aswk din doriwi rega bill maya, bono oboisoi rega bill rwi mano. Rega bill to manani bo dorkar no bini, tangwi bini job card tini thwi tongna kwlai ba. Job card kwthwi hwnkha hinkhe borok abono bo swnamwi manphiro, job card update khlaina to aswk to jora nangya bwle. Chwng Tiprasani bagwi unnoyon no naio, develop no naio hwnkhe abo hai develop no borok khlai tai kwlaio. Aboni pore 2018 o haino hai CPM sorkar no chajak ya wngwi nai ba borokni samung khaimani chaya wngwi nai change khlaiwi nai sorkar taisa phaiphikha. 2018 o bo to BJP sorkar tongo, borok bo to haino hai naithai kwlaio. Aswk bosor tongwi nai bo aswk kosto o tongna nanglak khumu. Tini koyekta question nukha ang ba bad comment nukha je chini MLA biyang thang ba onekjon borok bumung tisai no hwnkha Swapna biyang thang ba takhuk chakra bo kisa joljagwi saka vote rwna phuru simi vote san paio, vote rwmani pore kwmai thango. Actually na. Vote to je kunu dol to san paio. Bono hwnwi to tabuk o chakra saya. Bono hwnwi da saka ba? Chakra to bini bumung to khuliya, je vote rwna phuru simi vote san paio, ba vote paibai khe kwmai thango. Abo to onek doroni party ni borok bo to 25 bosor romwi no bo biriman bigoto o kalai tong. Hai de ba? Hwnkhe kwbangma bodol pass wngkha, chongmari o kwplai wngkha, amtwi hai khe naisikya, kha dukhu nangjakha, bo bo khuk khengwi sakha. Abono nang bar bar repeat khlaijak tei wngo. Bo to o bodolno hwnwi to siliya, jotono no saka. Bo to aswk party ni experience bo kwrwi ba je sorkar bwskango tongmani bo bono no sanai. Aboni bagwi no o jaga naithai saboni main dai, tabuk state government saboni yago tong. Main khe obo se state government saboni yago tong, sabo cherwi naithai kwlai. Jara state government yago twi tongnai borok se cherwi naithai kwlaio. Tangwi bini thani o tini nok kaisa phano tongnani jaga kwrwi wngna nang. Bini job card tangwi thwi tongna nang, borok tabuk bo cherya. Borokni yapha si bongni government tongo hinkhe borok block BDO bai khe thangwi nai borok oboisoi bongni visit khlai tai kwlaio. Borok obo samungno bini nok kwrwino nok rwi mano, success khlai rwi mano bono. Nok develop khlaio, khlaio hwnwi jaga jaga chirikhok tongma bai simi wngya. Tiprasani bagwi hamkraino naio, develop no khlaina naio hwnkha hinkhe nok rwi phunukdi, Tiprasano lama kaham rwi phunukdi, ba buini job card jara kwrwi thwi tongjak bo tabuk bo rang maya, borokno bo success khlai rwdi ba borokno chubai rwdi. Haikheno borokni samungno bo chwng kahamno hwnwi chwng bo support khlai mano. Oro nukjagwi tongkha, ang emne khe to takhuk chakrano je sana muchungya, bono to, bo to saka joto party no no sakana hwnwi ang uansugo. Emne khe jara comment rwnai je Swapna Debbarma kharwi thangkha, ba Swapna Debbarma kwmai thangkha, ba Swapna Debbarma tabuk khe thwi tongkha, ba Swapna Debbarma no sadi, ba Swapna Debbarma mare Swapna bai kok sadi, bo biyang thangkha, kwbangma no bad comment nukha, oro ang aswk kwbangma comment no use khlai liya, borokno satai khlaio. Buino comment rwnani swkang norokni je o experience rokno kisa naharwi nai comment khlaikha hwnkhe belai no chanai. Tini oro Swapnani simi tamni dai. Kaisa borokni nok list koknani hinkhe at least no 5 years ba 3 years le nangano. Ang khao chongmani khe aswk ani je sima jora twi khe. 3 years jora twi nango no hwnkha hinkhe minimum. Ba Tipra Motha phaimani khe 3 years da kakha ba. Sumung to chini bo tongo. Tipra Motha phaimani 3 years kai hinkhe bo bahai khe Swapna Debbarma o jaga nok list rwi manai ba. Bo bahai khe bono badda khlai manai ba. Bono kok silchamani jaga o hinkhe chini bo kisa sa kha dumani phaio. Bono kok silchayawi jara tabuk state government yapha twi tongnai, borok bai no kok salaikha hinkhe chanai. Ar tei kaisa koimung tongnai, Tipra Motha party phano bisino chalok thung, BJP phano bisino chalok thung, je janja jaga o bisi chalokmani jara chairman, member borokno bo koinai, borok bo kisa kaham khe abo hai rokno cherwi naithung, borok bai kok salai nai, bini tamo aswk bising problem tong, abo rokno solve khlai mankhe belai no chanai. Ni sinimung? Ani mung Dipali Debbarma, ang TWF ni West District ni Secretary. Hambai.